Malawi Today. Achinyamata mdziko lino awapempha kuti ayike chidwi chochuluka kutsogolera ntchito yolimbana ndi mchitidwe wakatangale, pomwe dziko lino lero pamodzi ndi mayiko ena akhale akukumbukira tsiku lothana ndi mchitidwewu. Mneneri wa bungwe lothana ndi katangale mdziko lino la ACB, Jacqueline Ngongonda, wati achinyamata omwe amakhala ndi amene amakhala ndi ukadaulo pogwiritsa ntchito njira zamakono pochita zinthu, akafunika ofunika achilimike kukana njira zachidule komanso zachinyengo zopezera chuma. Zambiri mu ripoti la Roslyn Ndiobanda. Chaka chino mwambo wa tsiku lokumbukira ntchito yolimbana ndi mchitidwe wakatangale ndi ziphuphu uchitika pamutu wakuti "Kugwirana manja ndi achinyamata polimbana ndi ziphuphu, kukonza tsogolo la umunthu". Bungwe lothana ndi katangale ndi ziphuphu mdziko lino la Anti-Corruption Bureau lati mutuwu uthandiza kudziwitsa anthu zakuyipa kwa mchitidwewu komanso kupeza njira zothanirana nawo. Mneneri wa bungweli, a Jacqueline Ngongonda, wati achinyamata amakhala amphamvu ndipo angathandize pa ntchito yolimbana ndi katangale ndi ziphuphu. Achinyamata ndi amene ali ndi mphamvu yothamangitsa zinthu zosiyanasiyana, ali ndi nzeru ya makono imene tikuyitcha kuti innovation. Ndiye achinyamata akuyenekera ndithu kukhala nawo mbali ya kutsogoza ntchito imeneyi yothana ndi ziphuphu, komanso kuthandizira kuti maiko athu kapena dziko lathu la Malawi likhale ndi utsogoleri wabwino komanso ochita zinthu poyera, imene tikunena kuti transparency imeneyi. Kumbali yake, mkulu wa bungwe la Center for Youth Empowerment and Civic Education, Alake Mbewe, wati achinyamata ayenera kumatenga nawo gawo m'madera osiyanasiyana polimbana ndi katangale ndi ziphuphu. Monga mukudziwa, mavuto ambiri amene achinyamata akudutsamo ndioti sapasidwa mwayi woyankhulapo, kupereka maganizo awo, kutengapo mbali ndi kutumikira popanga mfundo ndi kuzigwiritsa ntchito mfundozo. Amakhala oti nthawi zonse amangotchulidwa basi ndi dzina, kungowapaka mafuta milomo ndi kumanena kuti akhuta, adya, chonsecho amakhala ali kumbali kwambiri. Ambewe awonjezera kunena kuti nthambi zonse za boma ziyenera kutenga gawo polimbana ndi katangale. Malo mwa Zodiak, ndine Roslyn Ndiwopanda. Nduna yoona za maboma ang'ono ndi chitukuko cha madera, Ben Phiri, walangiza makhonsolo kuti apeze ndondomeko zatsopano zotolera ndalama za misonkho ndi kukhazikitsa njira zamakono zotolera ndalama zoyendetsera ntchito za makhonsolowo. Adams Mundaninge walemba ripoti ili. Poyankhula kuKalonga pamene amakumana ndi akulu a khonsoloyi, nduna yoona za maboma ang'ono ndi chitukuko cha madera, Dr Ben Phiri, asindika kufuna kuti makhonsolo mdziko muno ayenera kuganizira kukhazikitsa mapulani otolera ndalama za misonkho komanso kusata njira zamakono zotolera ndalama ndi cholinga choti azitolera ndalama zambiri. Dr Phiri anafotokoza kuti kusata njira zamakono zotolera ndalama ungathandize kwambiri kulimbana ndi mchitidwe wa chinyengo. Ndunayi inawululanso kuti kuzera ku ndalama zokwana 5 biliyoni kwacha zimene zizipita ku dera la phungu wina aliyense, makhonsolo azigwirisira ntchito ndalamazi pogula magiredala amene azithandiza kugwira ntchito yolambula misewu ya madera akumidzi, komanso kuonesesa kuti ndalamazi akulipira maphunziro ana osowa, komanso kugula maambulansi madera aphungu ndi cholinga choti azithandiza wodwala. Sindingathe kuchita rate kuti wapanga bwino kwambiri ndi wakuti, chifukwa aliyense ali ndi mphamvu zake, ena ali ndi ma shortcomings awo, koma zatithandizira kuti titolere kuti kodi in terms of ma capacity building tichite motani. Ndiye zatithandiza kuti tichita develop manual yabwinobwino. Mfumu yayikulu Kyungu yapempha makhonsolo kuti ayenera kugwiritsa bwino ntchito ndalama za mthumba la CDF ndi cholinga choti anthu akumuzi aone chitukuko cholozeka. Tizakhala ngati anthu opusa ngati madisi athu Chitipa ndi Karonga azibwerera mbuyo pamene ndalama boma yatipasa zambiri. Koma zofunika maplani, mwina nduna nenera maplani, tiyambepo tsopano ndalama tisanalandire. Pakadali pano, ogwirizira udindo wamkulu wa town council ya Kalonga, a Steve Chima, adandaula kamba kakusowa kwa ndalama ponena kuti zikusokoneza ntchito za tauni. Malo mwa Zodiak, ndi Adams Clement Unda. Mfumu yayikulu Kalumba ya ku Lilongwe ati nkhani za umbanda ndi umbava zinachuluka kwambiri mdera lake. Chokereni ya polisi pa Zamkhutu anthu okwiya atatentha polisi ya Chisiyo. Mfumu Kalumbu yankhula izi pamwambo wotseguliranso polisi yatsopano ya Chisiyo ku Zamkhutu, komwe anthu aku Derail anamanganso ayimanganso mwatsopano. Zambiri mu report omwe walemba ndi Irene Kaira. Kupatulapo kuotcha polisi, zinthu zina monga galimoto zomwe zinali pamalopo zidaotchedwanso. Phungu wa dera la Lilongwe Central Constituency a Jimion Nyanda wati polisi ya kudera la Zamkutu imathandiza kwambiri chifukwa umbanda ndi umbava ndi ochuluka kwambiri mderali. Ana pasi kuno timanena kuti anthu amene aotcha polisiwo ndi ochepa, pamene polisi imatumikira ife ngati dera lonse lino kwa Senior Chief Kalumba komanso anzathu kwa Kwatsabango komanso kwa Maliri, timadalira polisi yake imeneyi. Senior Chief Kalumba wati chotchereni polisi zinali zovuta kuthana ndi umbanda ndi umbava chifukwa padalibe polisi yapafupi. Kuba amabwera komanso anthu amaphedwanso kwambiri, anthu amapeza mpata kuti mbava zimudzikulo polisi ijayo ochedwa mpata thunguli mpata thunguli umenewo. Mkulu wa polisi ya Lilongwe, Assistant Commissioner of Police Asaidon Mpina, wati ndi zodetsa nkhawa kuti anthu akuchitabe mchitidwe wotcha maofesi a polisi komanso kutengera lamulo m'manja mwawo. Iye wapempha anthu kuti azikambirana ndi apolisi akasemphana maganizo. Ngakhalenso deralo limapeza kuti lapeza mavuto akulu kwambiri pa nkhani ya chitetezo, chifukwa zikachitika zimenezo kuti anthu abwera aononga polisi, milandu sonde imachuluka chifukwa chakuti akuba kapena zigawenga zimapezerapo mpata. Polisi ya Kasiyo idaotchedwa pa 17 June 2025. M'malo mwa Zodiac kuno ku Lilongwe, ndine Irene Kaila. Nduna yoona za chilengedwe, mphamvu komanso migodi ya Jean Mathanga yati chaka chammawa boma likuyembekezeka kuyamba ntchito yomanga malo opangirako magetsi ena a 300 megawatts kuchokera mu mtsinje wa Shire pofuna kuthana ndi vuto la kuzimazima kwa magetsi. Christopher Sande kuchokera ku Blantyre ali ndi ripoti. Dera la Chigumukire kwa mfumu yayikulu Kuntaja mboma la Blantyre tsopano lili ndi magetsi pansi pa ntchito yopititsa magetsi kumadera ku midzi ya Marepu. Nduna yoona zachilengedwe, mphamvu komanso migodi a Jean Mathanga yati boma likuyembekezera kuyamba ntchito yomanga malo opangirako magetsi ena a 300 megawatts mtsinje wa Shire chaka chammawa pofuna kuthana ndi mavuto akuzimazima kwa magetsi. Magetsi mafuna ambiri kwamene timapanga ife ndotani ndochepa, ndi chifukwa chimene chocho ifeyo tifuna kuti tiyesetse kuti nkhani yozimazima kwa magetsi ichepe, ndiye kuti ichepe njira yake sina kuti tionjezere kupusa kwa magetsiko. Ndiye ndifuna ndauze mtundu wa Malawi kuti ife ngati unduna wanu tipanga chothekera pompano chaka chamawa chomwechi tikhala tikuyamba ntchito yowonjezeranso magetsi mtsinje wathu wa Shiremu, tikhala tikubweretsanso magetsi ena almost 300 megawatt ndozigamatha zaka ziwiri zitatu tikhala magetsi taonjezera. Ndunayi yachenjezanso Amalawi kuti aleke mchitidwe wowononga zipangizo za Escom. Mfumu yayikulu Kuntaja yayamikira boma chifukwa chobweretsa magetsi a Marepu mdera lake. Inetu choyambirira ndathokoza purezidenti a dziko lino chifukwa sadasiye pulogalamu ya Marepu, akupitiriza. Munthu ali nzofunika zambiri za umoyo wake, koma magetsinso ndi chithandizo china cha umoyo wa munthu. Kupanda magetsi masiku ano umoyo wa munthu umaperewerapo. Etsa kuti wina aliyense amene angaononge zitukuko zimenezi ndiyamba ndine kumuzenga mulandu, apolisi asadamuzenga mulandu chifukwa chitukuko chimenechi tachivutikira munthu ayayitali. Malo mwa Zodiac, ndine Christopher Sandi. Mukuonera nkhani pano pa Zodiac, muli ndine Sam Kabambe. Tili ndi zambiri zoti muonere zikatha izi. Tikupitirira ndi nkhanizi. Abambo mdziko muno alimbikitsa kuti asamanyalanyaze kukayezetsa za matenda osiyanasiyana monga HIV kuti adziwe mmene mthupi mwawo mulili. Izi zakambidwa kunchalo pamene kampani ya Ilovo idakonza mwambo wokumbukira matenda a AIDS pamutu woti tifalitse chikondi osati matenda, tigwirane m'manja potetsa matenda a AIDS. Priscilla Mwakifuna walemba ripoti ili. Mkulu wa bungwe la Malawi Business Coalition on Health a Treza Mphwatiwa wati anthu ambiri mdziko lino maka abambo akuyenera kuzindikira ubwino okayezetsa magazi kuti adziwe ngati ali ndi kachilombo ka HIV kapena ayi. Polankhula kumchalo pamwambo okumbukira za matenda a AIDS omwe inakonza kampani ya Ilovo Sugar, Amphwatiwa ati abambo ambiri akunyalanyazabe kuti akayezese magazi, zomwe zikuchititsa kuti chiwerengero cha omwe ali ndi HIV chizinka chikwera. Kwambiri kwa azibambo, chifukwa azibambo ambiri kafukufuku akuonetsa kuti pali azibambo ambiri amene sanayezetsebe, komanso nthawi zambiri azibambo ambiri amayamba mankhwala mochedwa, komanso nthawi zambiri azibambo ambiri mankhwala aja akayamba sakumapitiriza mwa ndondomeko yake. Kuti azibambo tiyeni tidzuke, tidziwe kuti kodi thupi lathu likuyenda bwanji, chifukwa anthu ogwira ntchito pamalo ngati pano pa Illovo ngati ali ndi thanzi, ndekuti Illovoyi ipanga business, ipanga ma profit, business ipita patsogolo mwamphamvu mosavuta. Kumbali yake, mkulu wa kampani ya Mchalo Sugar Arike Pile anati kampani iyi ili ndi chidwi chofuna kuthandiza polimbana ndi matenda a AIDS, ndipo ndi chifukwa chake linakhazikitsa mwambowu. Mwazina, uthenga waukulu pa mwambowu unali woti anthu agwirane manja polimbana ndi HIV osati kuyifalitsa. Zodiak yapeza kuti mavenda mu mzinda wa Lilongwe ayamba kukhazikika pa mlatho wa Lilongwe omwe wamangidwa kumene. Tinayendera mlathowu, tinapeza mavenda maka ogulitsa zovala komanso katundu wina atayala malonda awo mbali zonse pa mlathowu. Amon Piringu walemba ripoti. Patangotha pafupifupi mwezi umodzi boma litatsekulira mulatho wa Lilongwe, mavenda ena tsopano ayamba kusamukira ku mulathowu komwe akuchitapo malonda. Titayendera mulathowu masana alolemba, tinapeza kuti mavenda awa akuyala malonda awo kuyambira ku mtunda mbali mwa msewu wa M1 mpaka pa mulathowu. Izi zakhumudwitsa pa mpando wa komiti yayikulu ya msika wa Tsoka a Steve Magombo, omwe ati khonsolo ya mzinda wa Lilongwe ndi yomwe ikulephera kugwira ntchito yake bwino, zomwe akuti zikuwasokoneza. Chifukwa chakuti a city sagwira ntchito yawoyo mwaukadaulo zimene zimafunikira, ndipaka anthu amapezekabe kuti ali pa chidule chake chimene ngati anthu akumisika zimatisuza, chifukwa munthu amene akudula tikiti akupezeka kuti sagulitsa, munthu amene akungokhala malo osayenerera ndi amene apanga business. Mkulu wa khonsolo ya mzinda wa Lilongwe Dr Macloud Kadammanja wati khonsolo yawo yakhala ikuchita zokambirana ndi mbali zonse za mavendawa, ndipo ati ntchito yofuna kuchotsa anthuwa sinafowoke, pochenjeza kuti malamulo agwira ntchito yawo. Pali anthu ena amene oti amakhala kuti azingi malamulo amango atengera basi m'manja mwawo, they don't care. Koma ife ngati enforcement, the team is still there, and panopo ndipachapanira kuti aliyense amene atapezeke malo kupangira malonda malo osakhala bwino, yoti malamulo agwira ntchito yake. Koma ife sitikufuna kuti tikhale tuthamangitsa anthu yayi. All what we are doing is simply kumawuza kuti tapitani m'misika mukakhale malo amene mene mukhalepo. So enforcement team is still there. Kuchita malonda m'malo osayenera ndi vuto lalikulu mdziko lino, maka m'mizinda komanso matawuni. M'malo mwa Zodiak kuno ku Lilongwe, ndine Imon Piringu. Ena mwa ogwira ntchito mboma omwe akupitiriza maphunziro awo ku University of Malawi apempha boma kuti liwapatse mpata woti alembe kaye mayeso asanadzionetsere kwa anthu omwe agwire ntchito yochotsa ogwira ntchito mboma achinyengo kuyambira Lachiwiriri. Nthumwi ya ogwira ntchito wa Patrick Mawerenga yati ogwira ntchito omwe ali pa sukuluwa agwira njakata. Franklin Mtambalika walemba ripoti. Boma kudzera ku nthambi yake yolemba anthu ntchito ndi chitukuko, kuyambira pa 9 Disemba chaka chino mpaka mwezi wa Februwale chaka chamawa, likhala pakalikiliki kulondoloza mayina a ogwira ntchito ake. Cholinga cha ntchitoyi ndi kuchotsa mizukwa yomwe akuti yakhala ikulandira ndalama mboma, kuchititsa kuti mlingo wa malipiro omwe boma limapereka pa chaka ukwere kuchoka pa 408 billion kwacha mchaka cha 2021 kufika pa 1.6 trillion kwacha mu ndondomeko ya chuma cha boma ya mchaka cha 2025 mpaka 2026. Koma patangotsala maola ochepa kuti ntchito iyambe, nthumwi ya aphunzitsi omwe akuonjezera maphunziro awo ku University of Malawi a Patrick Mawerenga yati ali ndi madandaulo pa ntchitoyi. Apanisa kuti nthawi imene headcount ikuyambika pa 9 apapa ndikanike kuti ndikapezeke kumeneko, chifukwa kuti zidzakhala kuti ndasiya mayeso, komanso kuku ngati ndikapezeka ndi kuti ntchito zosakhala ntchito so kuliso chiopsezo. Kumbali yake, mlembi wamkulu wa bungwe la Civil Servants Trade Unions Atita Gomani wati sadalandire nkhawa zilizonse zokhudza nkhaniyi. Anthu ogwira ntchito mboma akamakhala kuti akusuntha pamalo awogwirira ntchito kupita ku malo ena amene akukapitiriza maphunziro kapena amene atumidwa kuti akagwire ntchito, Amatsanzika pa ofisiko kwa mabwana awo. Ndi ntchito amene mabwana awo kuwafotokozera anthu aja dongosolo lomwe akuyenera kuchita. Pakali pano nduna zofalitsa nkhani a Shadrack Namalomba yati zonse zili mchimake pa ntchitoyi. Ife sitikufuna anthu abisale kuchitsamba chakuti adapita ku sukulu ali mizukwa, ayi. Kuli maimelo, atha kutumiza video ko, athanso kuyimba kuona kuti munthu ndi amene. Ntchitoyi ikuyembekezeka kugwirika m'magawo awiri, ndipo gawo loyamba luni kwagwira ntchito maunduna za maphunziro, ntchito za umoyo, ulimi komanso nthambi zachitetezo ndi makhonsolo. M'malo mwa Zodiak kuno ku Lilongwe, ndine Franklin Mtambalika. Tiyeni tsopano tione kwa nkhani za masewero. Mphunzitsi wa mtimu ya dziko lino ya mpira wa manja ya Queens, Peace Chawinga, wati osewera ake akonzeka kuthetsa mbiri yoti sachita bwino kakumana ndi timu ya South Africa, koma akufuna akasewere modzipereka. Matimu awiriwa amene amalimbirana ukulu wa masewero aku Africa akumana madzulo ano pabwalo la Griffin Sayenda Indoor Sports Complex ku Lilongwe mu mpikisano wa African Netball Championship, pamene onse adziyang'ana masewero a ndime ya semifinal. Frank Sambanda walemba ripoti ili. Matimu a Malawi ndi South Africa adzipita m'masewero awo madzulo ano ndi chikhulupiriro chodzaza kamba kuti ayamba bwino mpikisanowu popambana masewero awo Lolemba. Timu ya Malawi inagonjetsa Botswana ndi zigoli 46 kwa 42, pamene South Africa inathambitsa asungwana a Tanzania ndi zigoli 105 kwa 25. Mbuyomu timu ya Botswana inali imodzi mwa matimu akumwera kwa Africa amene Queens imawagonjetsa ndi zigoli zochuluka, koma mphunzitsi wa timuyi Peace Chawinga wati timu yake inavutika kwambiri m'masewerowa kamba kuti asungwana anachulutsa kuphonya komanso kutaya mipira yopatsirana. Komabe achawinga atalibe chikayiko chonse kuti asungwanawa adzipereke kwathunthu kuti athetse kunyoza kamba kuti timu ya South Africa yawasowetsa mtendere kokwanira. South Africa tu ndi timu ina yayikulu yokuti nzeru zawo nzokhwima kuti aya mpira ngati umene ujawo inde pena timalanda, koma ndi timu ngati South Africa zitivuta kuti tilande mpira ngati umene uja. Tikuyeneka tikonze, tikule munzeru kuti tipange zinthu zoyenera kuti tisataye mipira. Mpira wathu tikapeza mwayi wathu tikugwiritse ntchito, chifukwa kuneti bongo bwinotu amapereka mpira timu ina kena konso kuti timu ina mipira imene imagwiritsa ntchito ndi yomwe imachita bwino. Mphunzitsi wa South Africa Jennifer Van Dyk anati mbiri imene ilipo yoti timu yake imagonjetsa Malawi nthawi zonse sipula kanthu pa masewero alero kamba kuti Malawi nayo ikuoneka kuti yasintha ndipo akuyembekezera masewero ovuta potengeranso kuti timu ya Queens ikhale pa khomo. Masewero a Malawi Queens ndi South Africa akutengedwa kukhala chimake cha mpikisano wa African Netball Championship kamba kachinkulirano pakati pa matimu awiriwa. Timu imene ipambane ikhale ndi mwayi ofika ndime ya semifinal komanso kuziyandikitsa chifupi ndi ukatswiri wa chikhochi. Apanso ndiye pamapeto pa nkhanizi masana ano, koma tisanasiyane